Jens B. Frederiksen, 79 millioner koruunit aningaasarparparpassuupput. Rubininik tunisassiulernissaq imaappa nalornartorsiortoqalersoq? Soorlu aatsaannguaq takuneqarsinnaasutut sorparparparpassuit naammassineqareerput. Aamma aningaasat 100 millionikkaat atorneqarnikuupput misissuinermut taavalu aamma sanaartornermut. Kisianni aatsitassarsiorfiit iluani taamaattuaannartarpoq, aningaasaliisoqajuaannartarpoq naafferartumik. Taanna aamma massakkut pivoq. Taamaammat soorlu massakkut isumaqatiginiarpugut aamma neqerooruteqartoqarnikuuvoq aningaasanik massakkut. Kisianni soorunami pitsaasumik misissorneqaqqaartussaapput. Qanormi qulakkeersinnaaviuk aningaasat amigaatigineqartut 79 millioner koruunit pissarsiarinissaat? Tassami qulakkeerneqartarput aamma aningaasaleerusuttut ila ataasiinnaanngillat kisianni peqarpoq. Taavalu aamma oqarnittut nerriviit qaavani massakkut neqeroorumik peqarpoq. Taamaammat tamakkua misissorneqarput massakkut, imaannaanngitsorujussuugami, kisianni qularnarpallaanngilaq naammassineqarumaartoq. Qulakkeersinnaavat tassa 79 millioner pissarsiarinissaat? Tassa ilimanartorujorujussuuvoq. Ilimagiinnarlugumi pissarsiarineqarsinnaanngeriataassaagaluarpat sulisut sunik ikilisaasoqartariaqassai imaluunniit qanoq? Uagut ataatsimilluunniit upperinngilarput aningaasanik pissarsinnavianngitsugut. Pissarsiumaarpugut. Taavalu assersuutigiinnarlugu sulisut massakkut oqarnittut uani 38-upput, siullermik aamma amerlanerulaarnikuupput sanaartorneq annerpaaffiani, taava massakkut ikaarsaariartorpugut ingerlatsinermut. Taavalu tassani naatsorsuutigivarput suli amerlatsinneqassasut sulisut. Aap, uani aallarniutsinni aavarput aasap ingerlanerani rubinimik tunisassiulernissaq pissasoq. Tunisassiat qaqugu taava piviusunngussappat imaluunniit qaqugu tunisassiortoqalissava? Ja. Tassa suli amigaateqalaarpugut sanalaartussaavugut sanaartorfimmi uani. Taavalu aamma maani illoqarfimmi Nuummi arlariinnaat aamma piareersaqqaartussaavugut kisianni naatsorsuutigivarput ujaqqat salinneqareernikut siulliit aasap ingerlanerani naammassiumaartut. 79 millioner pissarsiareerussi imaluunniit? Tassa pissarsiarumaarparput. Jens B. Frederiksen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq illillu.